بسم الله الرحمن الرحيم. Шайх Ӏусаймин, маьждиг чуьра ара а ваьлла, юха сиха чу веача, маьждиг хьурмат юха дан дезий цо? Ара а ваьлла чу веача, юха шозлагӀа маьждиг хьурмат дан дезий цо? И маьждиг чуьра ара ваьллехьа, юха чу ван ойла а йош, ламаз эца хилла иза, я къамел дан, телефон тоха ара ваьллехь, чу ван дагахь а вош. Цо маьждиг хьурмат юха шозлагӀа чу веача дан ца деза цо. Нагахь санна и ара ваьллехь маьждиг чуьра, дӀаваха дагахь и ара ваьллехьа, юха ара а ваьлла чу веача, тӀаккха маьждиг хьурмат дан деза цо. Дика ойла елаш, вежарий, юха а ор вай. Нагахь санна и маьждиг чуьра ара ваьллехь, ламаз эца, я телефон тоха сиха чу ван дагахь а вош ара ваьллехь, маьждиг хьурмат юха шозлагӀа дан ца деза цо. Нагахь санна и ара ваьллехь маьждиг чуьра, дӀаваха дагахь ара ваьлла, юха чу веа-кх иза, тӀаккха маьждиг хьурмат дан деза цо. Маьждиг хьурмат дан деза аьлча, вежарий, шуна ма мотталаш, иза ваджиб ду. Маьждиг хьурмат дар ваджиб дац шуна. Маьждиг хьурмат дар чӀагӀдина суннат ду. Адамо шен ницкъ ма-кхоччу, и маьждиг хьурмат деш лело деза цо иза. Тесна дита дика дац, маьждиг хьурмат дан деза ницкъ ма-кхоччу.